Noj mov na ha. Ntxhais nrog peb noj mov. Tus vauv no twg lawm vauv? Ntxhais lwm hmo tsis muaj peb qw tsuag no ces nej tiag tiag. Peb noj mov. Tsis laib xaum li, tsis txawj ua laib xaum. Ua tsaug ntau nej tej zaub mov nej tseem pub peb noj na. Es peb mam coj mus txog 122 mus tsev li lawm me neej. 122 hnub thiab. 122 xyoo peb nyob tsis txog. Muab rau saud los. Ua tsaug ntau na vauv na, nej tej zaub mov nej pub peb noj. Muab ob rab, ib rab rau txiv laus. Ua koj yog daus li kab daus. Muab dua pem koj, muab rau saud. Daus. Mas. Muab daus rau no nqa mus. Peb pab tsev tsis muaj neeg qw nrog nej los. Ces nej nyob cov txias txias es kab ces tshav ntuj ces peb mam tuaj. Ua qeb yog kuv cov los pawv no yog tias nws yuav tua luag ab npam tsib ces thaum twg yog koj tsij thauj los na, thauj los tso tim kev tias. Peb cov tom tsev peb mus ab npam tsib xwb mas. Paub tias lawv twb tsis them tuaj, kuv niag niam dab laug no ces kuv yuav koj ntev pem no. Mus kab no los ua nws tus niam yau na nws thiaj ntseg zog. Nyob tom tsev kas kom na. Koj puas xav tau npawg lawm? Cov peb neeg ntxhais koj muab koj loos a yas thiab os. Tus mis loj loj, ob lub fais liaj loj loj los mog. No cov taum na, lawv taum os, taum kib tom no. Tus fais liaj loj loj. Tsis yog, no nws nyob Pas Kas xwb. Os, koj hais koj mas yog es, koj hais koj txiv Zaib niag ntxhais, peb niag ntxhais mus vab na. Yog mas, koj yog peb niag vab. Ci koog tsis ci koog, khib koog. Tau mas, noj mov tas yuav tsum xu yus ob lub log kom tawv tawv los. Yuav pab koj ob lub log tsheb na. Kuv hais tias kom nyob twj ywm yog kuv mus thiab. Koj mus nram los na. Txiv yim koj siab zoo nkaus no, hnub kuv tso ib tug pov tos koj ua na. Vauv, tso nej puas sib txeeb os pov tos ua cov nraum peb mas, leej twg muab os pov tos rau ua tseem yuav ua plaub rau peb no os. Kuv lub nqe nqe has tab sis mas ko caum tshab pem no nws ib nti xoo lawm. Kuv ruam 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 ruam, ua phub tshuaj tau 20 xyoo tej tug poj niam qhov kuv tsis muab tshuaj khib los xov cem yus si mog. Kuv xav muab nej ntaus ntag yog. Tsov tom poj niam Hmoob cas phem luaj li. Cas kho paug peb cov nqaij mas tsov tom. Cov no ces tej zoo kawg nkaus tej vauv qej thiab lawm. Cov no tej vauv qej nkawd yog vauv qej nkawd tuaj poob phem no ntshe ntshe kuv twb tsis pub nkawd noj. Ua nyiaj tuaj tag nrho tiag, lawv tshaj tsis tshaj. Tau puab tau xeem tau cuaj vam tawm. Ib tsheb nyuam qhuav tau ib vam xya, tau peb xeem ntawd. Nej noj koj muab noj tas, peb no tau nqe luaj no nej tsis Zaub mov. Twb xiam nyiaj yus koj los ces kuj pw mas. Mus nqa lub kaus nrad los. Kuv tuaj tiag tiag los. Saib leej twg nyob nram hauv quav, kuv tsis kam nyob na. Yog no peb mus ntawd, lub kaus siab siab mas leej twg phab tej peb kuv kaus too huv si. Tsis pab noj los cov mov no kom tag na. Yog. Cas mas koj vwm nees cas tua tawm xov tooj koj heev no. Thaij ces zaub tej mov no na, qab qab.